Ik stean hjir en yn ien kear stiet der in, in, in man neist my. It is wol in, in gat. Hast wol in gat dêr yn dyn búk. Lit mar even op. Wa binne jo? Nee? Wy kinne net mei jo gear. Kin jo der wol mei jo gear? Ja? Ja, ja. Dus, dus jo tochten ik bin Doutse? Ja, ik ben Doutse. Ik ben Doutse Kroes. Nou, dan moatte we even tegearre op. Ja, maar tegearre op? Ja, mar ik bin Brechtje Vlechtje. Oh, ja. Ik bin gjin Doutse. Ik bin Keale Wippie. Dat is Keale Wippie. Nee, dat is net op. Ja, dat is zin in. Moai, mei ik der in tút op jaan? Ja, tuurlijk bijna. Ja, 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 ja. Haha. Zeker op? Hij zit erop. Hy sit derop. Kijk, wat in mooie frou. Dag Brechtje. Lekker wijfie. Het zijn van die mooie vlechtjes, hè? Brechtje, Brechtje. Ja, Brechtje, Vlechtje. Zo leuk als mensen over je praten. Zo leuk, zo leuk. Het is iets al gezellig.